זאלט מען דארף נון זיין און מען ווייס ההיא עובדא דהוה במחוזא. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנן זכריה עליו השלום, דעם מאן און רבי יורי עקסטין, די חודש'ליכע sponsor, לעילוי נשמת זיין זיידע רבי נפתלי בנימין ברבי יעקב און באדאנקן דזשוני אהיים פאר די מאן. זאגט די גמרא, ההיא עובדא דהוה במחוזא, ס'איז געווען א מעשה אין מחוזא, אתא עובד כוכבים עייל לחנותא דישראל, א גוי איז אריינגעקומען אין א אידישע געשעפט, ער זאגט, ער קומט אריין צו מאשקע דער קרעטשמער, און ער זאגט אים, אמר לי, אית לכו חמרא לזבינא, האסט עפעס משקה צו פארקויפן? אמר ליה לא, זאגט אים די איד, ניין איך האב נישט, איך האב נישט, I'm out of stock. הוה יתיב חמרא בדבלא, ס'איז דארט געווען א שעפ לעפל און עס איז געווען וויין אין די שעפ לעפל. שדי ביה, ער האט זיך אויפגערעגט די גוי, שדי ביה ידיה שכשך ביה, האט די גוי אריינגעשטעקט די פינגערס און עס ארומגעשאקלט אפצוטוהן די אידישע בעל הבית. אמר ליה און ער פרעגט, האי לאו חמרא, דאס איז נישט קיין וויין, וואס זאגסטו מיר ס'איז נישטא קיין וויין, וועם נארסטו אויס, וואס האקסטו אין קאפ אריין, דאס איז וויין. איז דער איד געווארן upset, שקליה האיך בריתחיה, אין זיין כעס, שדייה לדנא, גענומען די שעפ-לעפל מיט די גוי'אישע וויין יעצט, ער האט עס אריינגעלייגט אין די פאס אריין. וועם האט ער אפגעטון? זיך אליין. די גוי גייט נישט טרינקען די וויין, תמות נפשי עם פלשתים, ממש. יא ער גייט שטארבן מיט די פלשתים, ער גייט אויך נישט האבן קיין וויין. ער האט געמאכט די גאנצע, אפגעטון די וועלט. כ'געדענק כ'בין געווען אמאל אין סאטמאר אין ירושלים אויף ערז תורה, האט דאמאלס זיך געקאכט און ס'איז געווען יענע טאג אין די פיש store, דער אידישער בעל הבית האט אנגעשריגן די אראבער, ער איז געווארן באליידיגט, אין די פיש store איז דא די שארפע מעסערס וואס מ'שניידט די פיש, יא, מ'פושט איינס נאכן צווייטן, יא, מ'צופארט, ס'סלייסט די פיש, אזוי ווי ביי די פלייש, ביי די steaks. ס'גייט זייער זייער שנעל, ער האט אפגעטון די בעל הבית, ער האט דורכגעלייגט זיין אייגענע האנט דורך די מאשין, ער האט אפגעהאקט די האנט, ער האט אפגעטון די וועלט, אזא סארט זאך, ער האט גענומען די גאנצע יין נסך, ער האט עס אריינגעווארפן אריין אין די פאס, וועם האסטו אפגעטון? האסט דיך אליינס געשאסן אין די פיס, האסט דיך אפגעטון, האסט אפגעטון די וועלט. פארוואס האט ער זיך אליינס אפגעטון? די איד קען עס נישט פארקויפן און יעצט קען ער נעמען חינם. ס'איז אסור בהנאה, קען עס נישט פארקויפן, ער גייט אים נישט געבן בחינם, בחינם? האלא, ווייסט וועם דו דילסט מיט? האלא, דאס איז נאר בחינם. שוין, ער האט עס אריינגעלייגט דארטן אין פאס. יעצט האט ער, וואס איז די הלכה מיט די פאס? שרייה רבא לזביניה לעובדי כוכבים, רבא האט מתיר געווען מען קען עס פארקויפן, טאר עס נישט טרינקען, אבער עס איז נישט אסור בהנאה. און included אין דעם גייט אויך זיין די חלק וואס איז געווען אין די שעפ לעפל וואס די גוי האט געטאטשט, די גאנצע פאס איז מותר. איפליגו עליה רב הונא בר חיננא ורב הונא בריה דרב נחמן זיי האבן געזאגט ניין די וויין איז אסור בהנאה. נפקי שפירא דרבא ושרי זענען די גבאים מיט די שופרות ארויסגעגאנגען און ארויסגעגעבן די פסק פון רבא אז ס'איז מותר, יא מ'האט אויפגעהאנגען די ירושלימ'ער גאסן פון מחוזא מיט די פאשקעווילן מיט די גרויסע צעטלעך די פסק פון רב, רבותי שמעו נא, אלע רבנים מומחים און אלע דיינים און אלע מענטשן, ווייל רבא האט געזאגט ס'איז מותר, פארשטייט זיך, ונפקי שפירא דרב הונא בר חיננא ורב הונא בר רב נחמן ואסרי, זיי האבן געזאגט ס'איז אסור, now זיי זענען נישט געווען אין מחוזא, אבער זיי האבן געהערט די שאלה, זיי האבן זיך נישט געשלאגן מיט אים, זיי האבן פשוט געהערט די שאלה, זיי האבן גע'פסק'נט אז ס'איז אסור, מ'האט אויפגעהאנגען די צעטלעך אז ס'איז טאקע אסור, נ"ח עמוד א'. אביסל שפעטער, איקלע רב הונא בריה דרב נחמן למחוזא, איינער פון די צוויי רבנים איז געווען רב נחמן, רב הונא בריה דרב נחמן, so ער איז אנגעקומען צו די שטאט פון מחוזא דארט ווי רבא איז געווען, אמר ליה רבא לרב אליקים שמעיה, האט רבא געזאגט צו רב אליקים זיין שמש, טרוק טרוק גלי, שפאר גוט צו די טיר, דלא ניתו אינשי דנטרי, דו זאלסט נישט אריינלאזן מענטשן וואס גייען מיך באדערן, in other words, I'm not accepting visitors today. על לגבי, אבער מיט דעם אלעם רב הונא דער זון פון רב נחמן איז אנגעקומען, ער איז יא אנגעקומען, I guess ער האט געזאגט אז איך בין געקומען פון א צווייטע שטאט א רב, און מען האט אים אריינגעלאזט, מען האט געמאכט א exception ער האט אים אריינגעלאזט. אמר ליה האט רב הונא געזאגט צו רבא כי האי גוונא, די מעשה ווען די גוי האט אריינגעלייגט די הענט, ס'איז יעצט געווען, ס'איז נישט געווען, ער האט זיך ארומגעשאקלט לצורך דבר אחר, right? ס'איז נישט געווען לשם ניסוך, מאי וואס איז די הלכה? ער האט דא געוואלט אפטוהן די בעל הבית, דאס האט ער געוואלט טוהן, ס'איז נישט געווען לשם ניסוך היין, וואס מאי וואס איז די הלכה? אמר ליה האט רבא געזאגט, אסור אפילו בהנאה, again, רבא האט פריער ביי די מעשה מתיר געווען, און דא זאגט רבא אפילו בהנאה איז עס מותר. I'm sorry, אסור אפילו בהנאה, thank you, ווי מען הערט צו. so יא, אז ס'איז מותר, I'm ready to make a mistake אז יא, אבי צו האבן די חיזוק אז מען האלט מיט. פרעגט די גמרא והא מה, האט ער געפרעגט והא מר הוא דאמר, דו אליינס האסט דאך געזאגט שכשך אז אויב ער האט עס געטון שלא בכוונה, אין עושה יין נסך, און מאכט עס נישט קיין יין נסך, ביי די מעשה איז געווען, ער האט אריינגעלייגט אלעס גוט אז מען מעג הנאה האבן פון די געלט, פארוואס זאגסטו עס איז אסור? האט רבא געענטפערט, אימור דאמרי אנא, ווען האב איך געזאגט אז ס'איז מותר? לבר מדמאי דההוא חמרא, חוץ פון דאס וואס איז געלעגן אין די שעפ לעפל, לאמיר זאגן ס'איז געווען דארט אין די פאס 10 ounces, און די שעפ לעפל איז געווען איין ounce, האט ער נישט געקענט פארקויפן אלע 10, ניין האסטו געמעגט פארקויפן. דמאי דההוא חמרא מי אמרי, די חלק וואס איז געווען אין די שעפ לעפל וואס ער האט געטאטשט האב איך קיינמאל נישט מתיר געווען. now רש"י גייט דא אויף א אינטערעסאנטע פשט, רש"י גייט מיט א מהלך, רבא האט געענטפערט ווייל ער האט זיך געשעמט מודה צו זיין אז ער האט געמאכט א mistake. באמת האט ער מתיר געווען אפילו הנאה צו האבן אפילו מיט די וויין וואס איז געווען אין די דלי אפילו וואס איז געווען אין די כלי. ער האט זיך נישט ער האט זיך געשעמט צו זאגן אז ער האט מודה אז ער האט געמאכט א mistake. די ריכטיגע פסק איז ס'איז אסור, ער האט נישט געוואלט מודה זיין, ממילא האט ער געזאגט איך האב נאר געזאגט די חלק. אבער תוספות זאגט ווי קען דאס זיין רבא זאל זיך שעמען מודה צו זיין ער האט געמאכט א mistake, מ'זעט אזויפיל מאל אין שס אז רבא האט זיך מודה געווען ער האט געמאכט א mistake, עטליכע מקומות בפירוש ברבים האט ער געזאגט איך האב געמאכט א mistake ס'נישט מסתבר. נאר נאך מער ער זאל avoid ן ער לייגט אריין די קאפ אין די זאמד ער זאל נישט זען אזוי ווי א ostrich, לאז אים נישט אריין ער זאל מיך נישט correct ן אויב דאס איז די ריכטיגע אויב ס'איז געווען א mistake. ס'פאסט נישט ס'איז נישט רבא'ס מהות געווען, it doesn't make. כ'הער נישט וואס? זייער גוט, גוט, שלמה טויבער זאגט אז ער האט געוואלט זעהן טאמער מ'הערט אויס, ער האט געמאכט א mistake צו זעהן טאמער מ'הערט אויס, okay גוט, כל הכבוד, דארפסט אראפשרייבן, כ'וועל איבערגעבן פארן רבי'ן די פשט. על כל פנים, אמר רבא האט רבא געזאגט, און באמת האט רבא, so באמת האט רבא האט געזאגט אנהייב אז די וויין איז מותר אפילו בהנאה, so אמר רבא האט רבא געזאגט כי אתא לפומבדיתא ווען איך וועל ווען איך וועל קומען צו פומבדיתא, אכפין נחמני שמעתתא ממתניתא דאסור, האט נחמני מיך געברענגט ברייתות און מימרות פון גמרות אז ס'איז אסור, און מיט די מימרות האב איך מודה געווען אז די חלק וואס ליגט אין די לעפל, אין די שעפ לעפל איז טאקע אסור בהנאה. ווער איז געווען נחמני? געווען אביי. פארוואס האט ער געהייסן אביי? זיין, ער האט really געהייסן נחמני, ער איז אבער געווען א יתום מאב ואם, און מ'האט אים אויפגעצויגן ביי רבה בר נחמני זיין פעטער האט אים אויפגעצויגן, ער האט געלערנט תורה, so היות ער איז געווען ביי רבה ממש ווי א זון האט ער אים גערופן נחמני אזוי ווי זיין טאטע. אנדערע זאגן אז די real נאמען איז געווען נחמני, נאר רבה איז געווען די טאטע'ס ברודער האט אים נישט געוואלט רופן בשם זיין טאטע'ס נאמען אלץ כבוד אביו די זיידע, ממילא האט אים געגעבן א צווייטע נאמען אביי, איז א לשון פון אבי אזוי ווי טאטע אביי, ממילא האט מען געגעבן דער נאמען. ער איז געווארן א גדול, אב בחכמה האט אים גערופן, האבן די חכמים אויך אזוי גערופן, רבא וואס איז געווען א חבר פון די יונגע יארן האט נאך גערופן ביי די נאמען נחמני. אנדערע זאגן אז די ווארט אביי איז ראשי תיבות אשר בך ירוחם ישים. אשר בך ירוחם ישים א פסוק אין הושע, ממילא האט מען גערופן דער נאמען. על כל פנים האט ער געזאגט אז נחמני האט מיך corrected און געזאגט אז ס'דארף זיין דאס, און רבא איז מסביר, שמעתתא, די מימרא פון אמוראים האט ער געזאגט, דההוא עובדא דהוה בנהרדעא, ס'איז געווען א מעשה אין די שטאט נהרדעא, א גוי האט דארט משכשך געווען די וויין, האט אריינגעלייגט די הענט, שלא בכוונה מנסך צו זיין פאר עבודה זרה, ואסר שמואל, שמואל האט געזאגט ס'איז אסור אפילו בהנאה. בטבריה איז געווען די זעלבע מעשה, ער האט אריינגעלייגט די הענט, ואסר רבי יוחנן, רבי יוחנן האט גע'אסר'ט די וויין בהנאה. ואמרי ליה, ואמרי ליה האבן זיי געזאגט, האב איך געזאגט צו אביי, די reason פארוואס שמואל און רבי יוחנן האבן גע'אסר'ט איז, ווייל די הלכה איז, נישט ווייל ס'איז אסור בהנאה, נאר לפי שאינן בני תורה ווייל די חברה אין טבריה, די חברה אין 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 נהרדעא זענען נישט קיין בני תורה. שמואל און רבי יוחנן האבן מורא געהאט מיקל צו זיין, אפשר וועט מען אויסמישן מיט אנדערע דינים, האבן זיי געהאט across the board ס'זאל נישט זיין קיין חילוק צווישן שכשוך צו real יין נסך, so across the board האבן זיי געהאלטן אז ס'איז אסור. ואמר לי האט אביי מיר געזאגט, טבריה ונהרדעא זאגסטו אינם בני תורה, זיי קענען נישט לערנען, די מחוזא בני תורה, די חברה מחוזא זענען גרעסערע בני תורה, אויב דו זאגסט מ'דארף מחמיר זיין ביי מיר אין נהרדעא און אין טבריה דארף מען מחמיר זיין אין מחוזא as well. so in other words, אפילו אויב איך וועל מודה זיין צו די אז שמואל און רבי יוחנן האבן מתיר געווען מעיקר הדין די וויין בהנאה, האבן עס נאר גע'אסר'ט ווייל די חברה זענען נישט קיין בני תורה, אויב אזוי לגבי מחוזא, you are wrong as well, אז אויב אין טבריה און נהרדעא דארף מען מחמיר זיין דארף מען זיכער מחמיר זיין אין די שטאט מחוזא. די גמרא זאגט אז אין ראש השנה דף יז עמוד א' אז רבא האט געזאגט אויף די בני מחוזא זיי זענען בני גיהנום. שארפע לשון. פארוואס? זיי זענען אפיקורסים און כופרים. רשי זאגט דארט אינטערסאנטע ווערטער, מעונגים ושמנים היו. האבן גע enjoy ט א גוט שטיקל טשולנט, דאן דאנערשטאג נאכט פון שיעור ה' צופיל, זיי זענען געווארן אזוי אנגעשטאפט, זיי זענען געווען בעלי הנאה, זיי זענען נישט געווען קיין גרויסע צדיקים, די מהרש"א זאגט דארטן, תחת פניהם היפה, instead פון זייער שיינע פנים, בעולם הזה, מ'זעט אין מסכת שבת אויך אז א גראבע מענטש וואס א א קל אריה להתכבד, ווייסט א שיינע זאך, איז עט זיין פנים שחור בגיהנום, שארפע לשונות, so האט ער געפרעגט אויב דו זאגסט אז די חברה אין אין נהרדעא און אין טבריה זענען נישט געווען קיין תלמידי חכמים און מ'דארף מחמיר זיין, וואלט מען זיכער געדארפט מחמיר זיין אין מחוזא. מתניתא האט ער געברענגט א ברייתא, דאגרדם עובד כוכבים, ס'איז געווען א inspector, א code enforcer, וואס האט געוואלט זיכער מאכן, זיין דזשאב איז געווען צו check ן די weights, אויב ס'איז ערליכע weights, אזוי ווי check ט אויב ס'איז דא 100 cups אין די package אזוי ווי ס'שטייט, זיי מאכן spot checks און זיי check ן די סחורה. שקדח, ער האט געמאכט א לאך אין א פאס. weights and measures, correct. במינקת, מיט א straw, מינקת אזוי ווי מ'זייגט, יא, so מ'suck ט אריין, מינקת וואס מ'נעמט מיט א straw, והעלה, ער האט גע taste, או שטעם מן הכוס האט ער גע taste אביסל פון די כוס, והחזירו לחבית as soon he was done, he just let it drop back אריין אין פאס אריין, זה היה מעשה, ס'איז געווען א מעשה דארטן אין שטאט, ואסרוהו, מ'האט גע'אסר'ט די וויין פון די חביות. now, וואס מ'שרייט אסרוהו, לכאורה מיינט עס, מאי לאו בהנאה, לכאורה מיינט עס אסור בהנאה, פארוואס? ווייל די גוי האט עס גע touch ט, even though די עיקר כוונה איז נישט געווען לשם עבודה זרה, ס'איז געווען צו taste ן, צו check ן די quality, quality control, און ביי די צווייטע פאל, צוריקצולייגן די וויין אין פלאץ, אבער זעהן מיר אז even though די עיקר איז נישט געווען לשם ניסוך. ס'איז געווען מיט דעם אלעם דארף מען נאך אלץ מחמיר זיין. אויב אזוי איז שווער אויף רבא, רבא האט געהאלטן אז מ'האט נישט מורא אז ס'האט געווען א אנדערע סיבה פארוואס ער האט עס געטון, האט מען נישט מורא פאר ניסוך. זאגט די גמרא לא, איז נישט קיין קשיא, קען זיין מ'האט עס גע'אסר'ט בשתיה, פארקויפן פאר א גוי wouldn't be a problem. זאגט די גמרא, האט אביי געפרעגט, אי הכי אויב אזוי אויב ס'איז נאר בשתיה, ליתני וואלט געדארפט שטיין די וויין ימכר קען מען פארקויפן כדקתני סיפא אזוי ווי ס'שטייט לגבי די אנדערע פאל, וואס איז די אנדערע פאל? חרם, חרם מיינט אז איינער איז געווען א bully, ער איז געווען א fighter, ער איז געקומען דא, ער קומט ער מאכט decisions spontaneous, ווילדערהייט, so חרם עובד כוכבים, א bully א גוי, שהושיט ידו לחבית, ער האט אריינגעלייגט זיין הענט אריין אין די פאס אריין דקסבר, ער האט געמיינט של שמן הוא אז ס'איז oil, ולמעשה ונמצאת של יין, ס'איז געווען וויין, זה היה מעשה, ס'איז געווען א מעשה, ואמרו די חכמים האבן געזאגט ימכר, מ'זאל עס פארקויפן פאר די גוים. היות די גוי האט נישט געוואוסט אז די וויין, די פאס איז מיט וויין, דארף נישט מורא האבן געמיינט ניסוך היין, האבן חזל נישט גע'אסר'ט די וויין בהנאה, אבער מיט דעם אלעם בשתיה איז עס אסור, אזוי ווי יעדע וויין וואס א גוי touch ט. און היות אין די רישא האבן די ברייתא, אין די ברייתא האבן די חכמים נישט געזאגט ימכר, זיי האבן געזאגט ואסרוהו, וואס מיינט עס? אויב די סיפא מיינט אז מעגסט פארקויפן איז נאר פאר א גוי, דעמאלסט אסור וואס שטייט אין די רישא מיינט across the board אפילו פאר א גוי, which means ס'איז אסור בהנאה. תיובתא דרבא קומט אויס רבא'ס ווערטער איז אפגעפרעגט, רבא האט געזאגט אז אפילו דו האסט אינזין פאר אז טאמער די גוי האט עס גע touch ט טאמער ס'איז פאר אנדערע כוונה איז עס נישט אסור, און דא זעהן מיר אז ס'איז יא אסור, תיובתא איז טאקע אפגעפרעגט, און למסקנא ווען א גוי איז משחשך זיין הענט אין די וויין לצורך עצמו אפילו אונז ווייסט מען אז ער האט עס געטון פאר א צווייטע reason, היות מ'האט חושש קען זיין ער האט אויך אינזין געהאט ביי די וויין לנסך היין, אויב אזוי איז עס אסור, חוץ טאמער איך ווייס זיכער אז ס'איז געווען לצורך ישראל. לצורך ישראל דמעלי יין וועט מען נישט מחמיר זיין, חוץ אויב די גוי האט נישט געוואוסט אז ס'איז וויין, לאמיר זאגן, he had no idea that it's wine, דעמאלטס איז אן אסור בשתיה מותר בגזירה, מותר צו פארקויפן פאר א גוי. ער האט געמיינט ס'איז oil, דעמאלטס וועט זיין מותר במכירה אבער נישט בשתיה. נאר אין די ספר אוצר היין ברענגט ער, א תלמיד פון די ערוך השולחן האט דערציילט, ער איז אמאל געזעצן ביים סדר ביים רעבין ביי די ערוך השולחן, האט ער אויפגעהויבן די כוס ביי והוא שעמדה, האט ער, והוא שעמדה לאבותינו, האט ער געזאגט א beautiful זאך, האט ער געזאגט וואס פאר די שייכות האט די אויפהייבן די כוס ביים סדר צו והוא שעמדה, פארוואס פלוצלינג ביי והוא שעמדה הייבט מען אויף די כוס? האט די ערוך השולחן געזאגט, די בעל הגדה גרייט אונז דא צו, מען גייט רעדן וועגן די צרות וואס די אידן האבן מיטגעמאכט בכל דור ודור, אין יעדע דור זענען די גוים געקומען לכלותינו, און וויאזוי האבן זיי אונז געוואלט פארלענדען, איז געווען צוויי מהלכים, איינס איז געווען דורך השמדות, הרג'נען און רצח'נען, אלע terrible צרות, און ברוך השם סוף כל סוף די אידן זענען נאך אלץ דא, די גוים זענען שוין לאנג נישט דא, אבער אונז זעמיר דא. די צווייטע וועג איז, דארט האבן זיי נישט מצליח געווען. די צווייטע וועג איז געווען סאך מער א dangerous וועג, דורך דעם זיי האבן מקרב געווען די אידן, זיי האבן געגעבן equal rights, זיי האבן זיך אויסגעמישט צווישן די אידן, זיי האבן געמאכט אלעס איז גלייך, דאס האט געמאכט סאך מער חורבנות ווי די הרג'נען. אויף דעם האבן חזל גוזר געווען, געמאכט גזירות, מראש ומקדם, ס'דא א דין פון גזירות הרחקות, מ'זאל נישט טרינקען פון זייערע וויין, יין נסך, יין נסך איז א פראבלעם, מ'זאל נישט ווערן נאנט מיט זיי און אזוי וועט מען זיין protected. זאגט דער בעל הגדה, הייבסט אויף די כוס און דו זאגסט והוא, דאס, דער כוס וויין, שעמדה לנו, דאס האט אונז געראטעוועט אלע דורות מ'זאל זיך נישט אויסמישן לאבותינו ולנו, שבכל דור ודור האבן זיי אונז געוואלט אויסרייסן, אבער והוא שעמדה לנו, די אייבערשטער העלפן מ'זאל שוין זוכה זיין צו די גאולה במהרה בימינו אמן, and sorry for the short and early שיעור, thank you for listening. ס'האלט מען דף נ ח עמוד א', רבי יוחנן בן ארזא, towards the bottom, בערך זיבן שורות פון די bottom, רבי יוחנן בן ארזא ורבי יוסי בן נוראי. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן רבי חנן זכרי' עליו השלום, די מאן די חודש לכ' sponsor רבי יורי עקשטיין, לעילוי נשמת זיין זיידע רבי נפתלי בנימין ברבי יעקב עליו השלום. ס'איז די הייליגע גמרא. רבי יוחנן בן ארזא ורבי יוסי בן נוראי אבי יוסף וקשוסה חמרא זענען געזעצן און געמאכט א לחיים. וואס האט מען געווען נאך שחרית ווי צוויי ערליכע אידן מ'האט געמאכט א לחיים. אתא ההוא גברא איז געקומען עפעס א מענטש און זיי האבן געמיינט אז ער איז א איד. אמרי ליה האבן זיי געזאגט תא אשקינן, טו א טובה, גיס אן אביסעלע משקה. לבתר דרמא לכסא, נאכדעם וואס ער האט אריינגעגאסן אין כוס אריין, איגלאי מילתא, האט מען אויסגעפונען דעבד כוכבים הוא אז ער איז געווען א גוי. חד אסר, איינער פון די חכמים האט געזאגט אז ס'איז אסור אפילו בהנאה, גארנישט. וחד שרא און איינער האט מתיר געווען, די other extreme, אפילו בשתיה. so האט מען שוין געהאט אפאר מאל אין די גמרא אז ס'איז אסור בשתיה און מותר בהנאה, מ'מעג עס פארקויפן. דא האט איז איינער געגאנגען extreme right, לאמיר עס רופן, you'll decide which one is right and which one is left, extreme אז מ'מעג עס אפילו נישט touch ן, מען טאר נישט הנאה האבן דערפון, די צווייטע האט געהאלטן מען מעג אפילו טרינקען. אמר רבי יהושע בן לוי, מאן דאסר שפיר אסר, דער וואס האלט אז ס'איז אסור האט פיין גע'אסר'ט, און מאן דשרי שפיר שרי, ביידע האבן גע'פסק'נט ריכטיג. און די גמרא איז מסביר. מאן דאסר דער וואס האט גע'אסר'ט, נ ח עמוד ב', מימר אמר, אונז גיימיר זיך אריינלייגן אין דער קאפ פון דעם מענטש. so סלקא דעתיה דרבנן כי הני שיכרא קא שתו, קען דען זיין די רשכבה"ג די chief rabbi זאל טרינקען אזעלכע פשוט'ע משקאות? קען נישט זיין אז ס'איז שוואכע סחורה, און אבער ס'קען נישט זיין ס'איז ביר, so ביי די גלחים להבדיל זענען זיי גרויסע עשירים, וואס גרעסערע טומאה congregation זיי האבן, האבן זיי א שענערע הויז, דער קארדינאל פון יעדע פון יעדע state איז די גרעסטע, ממש ווי א קעניג, יא, זיי טרינקען נישט סתם אזוי ביר, נאר וואס דען, מען טרינקט פיינע וויין, French wines און Italian wines, אלע טייערע וויינען, און ממילא מסתמא ביי די רבנים הגדולים איז אויך אזוי, ממילא איז מסתבר דאס וואס ליגט דא איז מסתמא וויין און נישט קיין ביר, ווייל די חשוב'ע רבנים דער רשכבה"ג האט מסתמא גוטע וויין, קומט אויס בשעת ער האט געטאטשט אין די כוס האט ער שוין געוואוסט אז ס'איז וויין, אויב אזוי דארף מען חושש זיין, קען זיין ער האט עס געטאטשט און מנסך געווען, און ממילא especially זיי האבן נישט געקוקט אויף אים, they didn't suspect him, זיי האבן דאך געמיינט ער איז א איד, ממילא דארף מען זיכער מחמיר זיין ס'זאל זיין אסור. נאר פאר מ'גייט ווייטער, פאר די מלחמה איז געווען באשריבן אין די צייטונגען וועגן די רשכבה"ג פון כלל ישראל, דער חפץ חיים, די chief rabbi פון כלל ישראל, און זיי האבן געוויזן pictures פון זיין הויז, א כאטקע, א קליינטשיגע כאטקע, א חורבה ממש, אלט, צובראכן, און די גוי'אישע וועלט איז מורא'דיג נתפעל געווארן, די chief rabbi לעבט אזוי, compared צו זייער chief געטשקע, chief גלח, זאל לעבן ווי א קעניג, ס'איז געווען א, די contrast was so vast, אזוי גרויס. ממילא טראכט ער דא אויך, עס קען נישט זיין דער רב טרינקט סתם ביר, מסתמא טרינקט ער גוטע וויין, ממילא האט ער געוואוסט אז ס'איז וויין, דארף מען חושש זיין אז ס'איז געווען שטן יין נסך. און מאן דשרי שפיר שרי, דער וואס האט מתיר געווען האט גוט מתיר געווען, ווייל מימר אמר, מסתמא האט דער גוי געזאגט, סלקא דעתא דרבנן כי הני חמרא קשתו ואמרי לדידי תא דשקינן, די רבנים ווייסן דאך מסתמא, ער האט געטראכט, מסתמא ווייסן די רבנים אז איך בין א גוי. אויב אזוי אויב ס'איז וויין, ווייסן זיי ס'גייט זיין א פראבלעם, so ס'קען נישט זיין ס'איז וויין, אלא ודאי שיכרא, מסתמא הוא דקא שתו, מסתמא טרינקן זיי ביר, ולא נסכא האט ער נישט אינזין געהאט אז ס'איז יין נסך, ער האט נישט געוואוסט, ער האט געטראכט מסתמא ווייסן זיי אז ער איז א גוי, און היות זיי האבן געבעטן איך זאל זיי אנטרינקען, מסתמא איז עס ביר נישט קיין וויין, ממילא האט נישט געהאט קיין הוה אמינא צו צו מנסך זיין. פרעגט די גמרא, דו זאגסט ס'איז ביר? והא קא חזי, מ'קען דאך זען אז ס'איז וויין, וויין איז רויט, ביר איז ברוין, whatever איז, ס'איז דאך א אנדערע color, בליליא ענטפערט די גמרא, ס'איז געווען ביינאכט קען מען נישט זען די חילוק. פרעגט די גמרא, והא קא מורח ליה, קענסט שמעקן די חילוק צווישן וויין versus ביר, אויב אזוי, you should know what it is, זאגט די גמרא, בחדתא ביי נייע וויין איז נאכנישט דא די שמעק פון ביר, if you don't mind please press mute. פרעגט די גמרא, והא קא נגע ביה בנטלא, למעשה די גוי וואס טאטשט די, אפילו די גוי האט געמיינט אז ס'איז ביר, ער האט עס נישט מנסך געווען, אבער מיט דעם אלעם האט ער זיכער געטאטשט מיט די שעפ לעפל ווען ער האט עס אריינגעלייגט אין די אין די אין די פאס, והוה ליה מגע עובד כוכבים, מגע עובד כוכבים קומט אויס אז ער האט עס געטאטשט, ס'איז געטאטשט פון די פון די גוי, און פאר דעם אליינס וואלט עס געדארפט זיין אסור. שלא, והוה ליה מגע עובד כוכבים שלא בכוונה, ואסור, למעשה איז אסור צו טרינקען, ווי אזוי האט ער עס געקענט מתיר זיין צו טרינקען? זאגט די גמרא לא, לא, ס'איז נישט ריכטיג, נאר צריכא, אונז דארף מען זאגן דקא מורק עריקא, זיי האבן עס, ער האט גענומען די די barrel און פון דארט אריינגעגאסן אין זייערע בעכער, והוה ליה כוחו שלא בכוונה, ווען ס'גייט מיט די שעפ לעפל וואלט איך עס האט ממש מיט די הענט צו טון, דא היות ער האט אויפגעהויבן די גאנצע פאס, אויב אזוי הייסט עס כוחו וכל כוחו שלא בכוונה לא גזרו ביה רבנן, any כוחו וואס איז שלא בכוונה האבן די רבנן נישט גוזר געווען און ממילא האט מען נישט גע'אסר'ט אפילו בשתיה מען מעג עס טרינקען, so אין די הוה אמינא האט מען געמיינט ער האט גענומען די שעפ לעפל אריין אין די כוס, און אין מסקנא האט מען גענומען די גאנצע פאס און אזוי אריין געגאסן אין די כוס, קומט אויס ס'איז נישט געווען קיין שום נגיעה directly מיט זיין האנט, ס'איז געווען נאר כוחו. אין ירושלים האט געוואוינט א איד א מגיד שיעור אין אש התורה, ר' מאיר שוסטער. דא האסטו א גאנצע book פון אים, ער איז געווען א געוואלדיגע איד, זיין nature איז געווען א פארמאכטע מענטש, א private מענטש, נישט קיין outgoing person בכלל, אבער ער האט זיך געבראכן, ער פלעגט זיך דרייען ביי די כותל המערבי, אינווייטן אידן צו סעודות, אינווייטן אידן צו ישיבה, פרעגן טאמער צו היטן תורה, ער האט מקרב געווען הונדרעטע אידן צו אש התורה, צו תורה און יהדות דורך אש. so ער איז אמאל געגאנגען און ער האט געזען ווי איינער שטייט דארטן מיט די cardboard קאפל, פרייטאג צונאכטס פרעגט ער אים, ביי די כותל פרעגט ער אים אפשר ווילסטו קומען צו א סעודה? זאגט ער sure no problem, און אזוי איז ער געווארן היימיש מיט אים, האט אים invited צו קומען אין ישיבה, ער האט invested אין אים 6 חדשים, ער האט אנגעהויבן פון עברי, חומש, משניות, גמרא, און נאך 6 חדשים זאגט ער אים ער גייט צוריק קיין ענגלאנד, זאגט ער האסט דאך אזוי מצליח געווען וואס גייסטו צוריק קיין ענגלאנד, זאגט ער את חטאי אני מזכיר היום, איך בין נישט קיין איד איך בין א גוי, איך האלט אינמיטן ווערן א גלח, און איך האב געוואלט פארשטיין די אידישקייט, ממילא בין איך געקומען קיין ארץ ישראל, you are so nice to me, you invite me, I'm very grateful, but time has come, I have to move on. ער איז געווען אויס מענטש, מורא'דיג צובראכן, פארוואס האט דער אייבערשטער דאס געטון צו אים, אריינפאלן אין אזא trap, אזויפיל צייט, אזויפיל energy, און אויף וואס, פאר א גלח, ער האט נישט געקענט פארשטיין נסתרים דרכי השם. שוין, נאך א האלב יאר קומט צו איינער אין ישיבה, א פרייע איד, ער זוכט רבי מאיר שוסטער, און ער פרעגט אים, וואס איז, ווער ביסטו? זאגט ער, איך קען דיך פון ערגעץ, you know who I am? זאגט ער, no, דו ווייסט נישט ווער איך בין, אבער איך האב געלערנט אין university, עס איז דאך געווען א אלטע גוי, א אלטע lecturer, א אלטע פראפעסאר, און ער האט געגעבן א דרשה, איך האב געפרעגט עטליכע קשיות, זאגט דער פראפעסאר, איך האב נישט קיין נערוון צו deal ן מיט אזעלכע קשיות, פרעג זייער גוט, אבער ס'איז דא א נייע פראפעסאר, א גלח, א פרישע גלח, פרעג אים. אזוי ווי איך האב אים געפרעגט די שאלות, פרעגט ער מיך, ביסט א איד? זאג איך יא, זאגט ער דעמאלטס גיי צו ארץ ישראל צו ר' מאיר שוסטער, טאמער ביסטו א איד, איך זע פון דיין קשיות אז ביסט א איד, גיי צו ר' מאיר שוסטער און ער וועט דיך שוין מסדר זיין. און אזוי איז געקומען עטליכע מענטשן האט דער גלח געשיקט קיין ארץ ישראל, סא אמאל זעט מען נישט, מען פארשטייט נישט וואס דער גוי מישט זיך דא אריין, איך ווייס נישט וואס איז געווען די end פון די מעשה דא, מען האט געמיינט ס'איז א איד ער האט אנגעגאסן די וויין, אבער somehow it worked out okay. בעו מיניה רב אסי מרבי יוחנן, יין שמכרו עובד כוכבים, וויין וואס שמסכו עובד כוכבים, א וויין וואס דער גוי האט מזיק געווען, מאי וואס איז די הלכה? סא אונז געדענק מיר די אלטע וויינען זענען געווען זייער זייער שטארק, האט מען צוגעלייגט וואסער to make it useful מען זאל עס קענען אראפשלינגען, it was a three to one, two to one ratio, צוויי וואסער versus איין וויין, אזוי האט מען עס מנסך געווען, אזוי האט מען עס מוזג געווען, מזג געווען, so האט מען נישט געטאטשט די וויין אליינס, מען האט אריינגעגאסן וואסער אריין אין די וויין, ס'איז כוחו, די חילוק צווישן די שאלה versus די שאלה וואס האבן יעצט געהאט, דא איז עס כוחו בכוונה, ער טוט עס מיט א כוונה ווייל ער וויל מער אויסמישן די וויין, ער ווייסט ס'איז וויין און ער גיסט אריין, איז כוחו א פראבלעם אדער נישט? אמר ליה האט רבי יוחנן געזאגט ואימא מזגו, פארוואס זאגסטו עפעס אזא מאדנע לשון מסכו, ס'איז א לשון וואס מ'טרעפט נישט אזוי אין שס ווען מ'רעדט וועגן מזיגה, you wanna fix די וויין מיט וואסער, נוצט די קאמע לשון, אמר ליה האט רב אסי געזאגט אנא כדכתיב קאמינא, איך זאג אזוי ווי שטייט אין פסוק, דאס איז similar צו די anybody וואס קען די באבוב'ע זמירות, די מ'זינגט שבת חנוכה, היי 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 בית קה תמכור תחקור תזכור בית קה, יא, דו האסט עפעס אזוי, טבחו טבחו מסכו יינה, ס'איז עפעס א שווערע פסוק, א שווערע לשון, but ס'איז א פסוק א לשון א פסוק, די פסוק רעדט דארטן וועגן א געשליפענע פרוי וואס גרייט צו עפעס א געשמאקע סעודה, מסכו, ס'איז עפעס אנשטאטס מזיגת היין מיט אנגיסן מיט וואסער, שטייט די לשון מסכו, ממילא האט ער אנגעכאפט די לשון, ער האט געוואלט זאגן א לשון פון א פסוק. אמר ליה, האט האט אמר ליה האט ער האט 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 ער אים געענטפערט, לשון תורה לעצמו לשון חכמים לעצמו, כאפ אן די שפראך וואס אונז רעדן מיר, ווען מ'רעדט אידיש רעד אידיש, ברענג מיר נישט קיין פסוקים יעצט, אונז רעדן מיר וועגן מזיגה, אזוי האט מען גערעדט אלעמאל ביז אהער, פארדריי נישט די לשון. אבער bottom line, הלכה למעשה, מאי, וואס איז די הלכה, וואס וועט זיין די הלכה לגבי וויין וואס דער גוי האט אריינגעמישט און אריינגעגאסן די וואסער, אמר ליה האט ער אים געזאגט, האט רבי יוחנן געזאגט, אסור ס'איז אסור צו טרינקען, פארוואס אלס א buffer, אלס א גדר, משום לך לך אמרן לנזירים, מ'זאגט פאר די נזיר דריי דיך בכלל נישט גיי די לאנגע וועג, סחור סחור לכרמא לא תקרב, גיי ארום as long as it takes אבער גיי לייג דיך נישט אריין אין א נסיון, אין other words, מעיקר הדין וואלט עס נישט געהייסן קיין נגיעות נאר כוחו, אבער אלס א הרחקה בדבר איז אסור על פנים בשתיה, פארקויפן אפשר וועט מען מיקל זיין אבער טרינקען זאל ער נישט. זאגט די גמרא, רב ירמי' איקלע לספתא, רב ירמי' איז אנגעקומען צו א שטאט וואס האט געהייסן ספתא, חזא חמרא דמזגי עובדי כוכבים ואישתו ישראל מיניה, ער האט געזען גוים גיסן אן כוסות פון וויין און די אידן האבן געטרינקען דערפון, ואסר להו, און ער האט געזאגט אז ס'איז אסור, משום לך לך אמרן לנזירים, סחור סחור לכרמא לא תקרב, stay away, מען טאר נישט, even though, שטיי אוועק, קום נישט צו, שטיי אוועק, אין other words, even though אפשר וואלט עס נישט געווען אסור, for whatever reason, but שטיי אוועק, מען וויל נישט האבן מיט די גוים צו טון. איתמר נמי האבן אזוי אויך געלערנט, אמר רבי יוחנן ואמרי לה, אמר רב אסי אמר רבי יוחנן, יין שמזגו עובד כוכבים, א גוי וואס האט אנגעגאסן, וואס האט מזג געווען די וואסער אריין אין די וויין, אסור משום לך לך אמרן לנזירים, סחור סחור לכרמא לא תקרב. ריש לקיש איקלע לבצרה. ריש לקיש איז אנגעקומען צו א שטאט בצרה, חזא ישראל דקא אכלי פירי דלא מעשרי, האט ער געזען אידן עסן פרוכט וואס איז נישט געווען געמעשרט, ואסר להו און ער האט עס גע'אסר'ט. ריש לקיש האט געהאלטן אז בצרה איז די פלאץ וואס די תורה שטייט בצר במדבר, ס'איז א לשון פון אין פסוק, ס'איז א נאמען פון א שטאט וואס איז געווען אין ארץ ישראל, ס'איז א חלק פון ראובן'ס property, און אויב אזוי טאר מען נישט עסן דארטן נישט געמעשר'טערהייט. אבער חזא, נאך א זאך, האט ער געזאגט אז ס'איז אסור. חזא מיא דסגדי להו עובדי כוכבים, ער האט געזען וואסער וואס די גוים האבן זיך געבוקט דערצו, ושתו ישראל, די אידן האבן געטרינקען פון די וואסער, ואסר להו האט ער עס אויכעט גע'אסר'ט, again, ריש לקיש האט געהאלטן, ווען מען בוקט זיך צו וואסער ווערט עס עבודה זרה און ממילא איז אסור בהנאה. אתא לקמיה דרבי יוחנן איז געקומען פאר רבי יוחנן, אמר ליה האט רבי יוחנן געזאגט, אדמקטרך עלך זיל הדר, פאר דו טוסט נאך אויס דיין מאנטל, גיי שוין צוריק און fix דיין פסק, you were wrong מיט דיין פסק, ממילא don't get comfortable, don't air out, נעם נישט קיין shower אפילו, גיי גלייך צוריק, ס'איז נישט קיין ריכטיגע פסק, קודם כל ווייל בצר לאו היינו בצרה, צו צוויי אנדערע שטעט, בצרה איז אינדרויסן פון ארץ ישראל, אויב אזוי איז די פרוכט בכלל נישט מחיוב, בצר איז אין ארץ ישראל, בצרה איז נישט אין ארץ ישראל, און מים של רבים אין נאסרין און וואסער פון א ציבור וואס איז owned ביי די community ווערט נישט אסור ווייל די וואסער פון די רבים איז נישט שייך צו דעם מענטש און דו קענסט נישט אסר'ן א דבר שאינו שלך, ס'איז נישט דיינס, you have no right עס צו אסר'ן ממילא ווערט עס נישט אסור. און די גמרא איז מסביר רבי יוחנן לטעמיה מיט די צווייטע פסק גייט רבי יוחנן אזוי ווי זיין שיטה, כ"נ ט עמוד א', דאמר רבי יוחנן, רבי יוחנן האט געזאגט בשם רבי שמעון בן יהוצדק, מים של רבים, וואסער פון א קוואל, פון א river, פון א well, אינן נאסרין ווערן נישט אסור דורך דעם וואס מען דינט עס. איז משמע אבער די reason פארוואס ס'ווערט נישט אסור איז ווייל ס'איז של רבים. הא די יחיד ווען דער קוואל וואלט געווען פון א יחיד און דער סדן וואלט עס יא געווען אסור אויב דער בעל בית דער owner דערפון האט זיך געבוקט דערפון פארוואס ווייל ער קען אסר'ן זיינע אייגענע זאכן. פרעגט די גמרא ותיפוק ליה רבי יוחנן האט געדארפט זאגן אז די דין איז פון די וואסער איז מותר דהא מחוברין נינהו זיי זענען connected to the ground אויב אזוי וואלט עס נישט געווען דארף ווערן אסור אונז האבן געלערנט אויף מ"ה עמוד א' די משנה לערנט ארויס פון א פסוק אז אויב מען בוקט זיך צו א קרקע עולם צו public ערד ווערט עס נישט אסור, right? אויב אזוי ווערט עס נישט אסור, און די זעלבע זאך לגבי anything that's connected to the ground איז עס ווערט עס אויך נישט אסור, אויב אזוי די וואסער וואס איז connected צו די ground וואלט נישט געדארפט ווערן אסור, ותיפוק ליה דהא מחוברין נינהו זענען connected צו די ground וואלט עס נישט געדארפט ווערן אסור, זאגט די גמרא לא צריכא די reason פארוואס רבי יוחנן האט געדארפט זאגן די reason פארוואס די וואסער איז מותר ווייל ס'איז של רבים דתלשינהו גלי די waves picked it up ווען די וואסער קומט מיט א שטארקע כח it picks up די waves, אויב אזוי at that point איז עס נישט connected צו די ground, אויף דעם האט ער געזאגט אז די היתר איז ווייל ס'באלאנגט פאר א רבים, ווען ס'וואלט נישט באלאנגט פאר א רבים וואלט עס געווען אסור. פרעגט די גמרא סוף סוף אבני הר שנדלדלו נינהו, ס'איז אזוי ווי די שטיינער פון די בארג וואס האט זיך אראפגעבראכן פון די בארג, ווען ממילא וואלט עס נישט געדארפט זיין אסור. so דף מ"ו עמוד א' האט מען געהאט א מחלוקת צווישן די בני רב חייא און רבי יוחנן לגבי די שטיינער פון א בארג that broke off on its own, nature took its course האט זיך אראפגעבראכן פון די בארג אויב ס'איז אסור אלס עבודה זרה, אויב א מענטש האט זיך געבוקט דערצו אדער נישט. so די יסוד המחלוקת איז, וואס איז די reason פון די משנה אז הרים וגבעות ווערן נישט אסור? טאמער ס'איז וועגן זיי זענען connected צו די ground און זיי זענען א חלק פון די ground, אדער וועגן no human interaction was involved ממילא ווערט עס נישט אסור. לויט די ערשטע וועג די reason אין די משנה איז די קולא דווקא ביי א בארג וואס האט זיך אליינס אראפגעבראכן ווייל זיי זענען מער נישט connected, היות זיי זענען מער נישט connected צו די ground. אבער לויט די צווייטע וועג איז די קולא אפילו ביי א בארג וואס האט זיך אליינס אראפגעריסן ווייל ס'איז נישט געווען קיין human interaction. נאר די גמרא זאגט נישט וועלכע איז די ריכטיגע און וועלכע איז רב חייא, וועלכע זענען די קינדער פון רב חייא וועלכע איז רבי יוחנן. זאגט די גמרא דא די וואסער וואס האבן זיך אפגעריסן פון די בארג, פון די וואסער, פון די קוואל, דורך די waves, זענען similar צו די שטיינער פון די בארג וואס האבן זיך אליינס אראפגעבראכן ווייל זיי זענען מער נישט connected צו די קרקע. אבער there's no human interaction involved. so לויט די וועג אז די אבני הר ש וואס האבן זיך אראפגעבראכן פון דארטן ווערן נישט אסור דורך דעם וואס מ'דינט זיך, לכאורה וואלט די וואסער פון א יחיד אויך נישט געדארפט זיין אסור. לכאורה דארפסטו ברענגען א ראיה פון דא, תסתיים דרבי יוחנן דאמר אז די שטיינער פון די בארג וואס האבן זיך אליינס אראפגעבראכן אסור זענען אסור, פארדעם האט ער געזאגט אז ווייל ס'איז א רבים איז עס מותר ווען ס'וואלט געווען א יחיד וואלט עס געווען אסור. זאגט די גמרא לא צריכא נס, ס'מוז נישט זיין, ס'קען זיין רבי יוחנן האלט אזוי ווי די אנדערע וועג, דתפחינהו בידיה, ער האט אזוי ווי אויפגעהויבן די וואסער און נאכדעם זיך געבוקט, he separated it from the natural place, פון די קוואל און ממילא האט ער עס כאילו קונה געווען, ס'איז considered human interaction, נישט אזוי ווי די שטיינער פון די בארג וואס האבן זיך אליינס אראפגעבראכן, so even though ס'איז משמע פון דברי רבי יוחנן אז אויב ס'וואלט געווען א יחיד וואלט די וואסער געווען אסור, איז זייער מעגליך ביי די בארג היות ס'איז אליינס געשען וואלט עס נישט געווארן אסור, ממילא האסטו נישט קיין ראיה פון דא ווער ס'איז רבי יוחנן, וועלכע שיטה איז רבי יוחנן וועלכע איז די בני רבי חייא, on that note לאמיר אפשטעלן די שיעור און שוין גיין ווייטער.